Það enn ein annan. Yes. Anna Fríða. Erfiður leik lokið við Finna. Það sem var bara hörkuleik þangað til í fjórða. Já. Hvernig leit þessi leikur út fyrir þér? Mér var líta vel út, sko. Við vorum alltaf, alltaf með sjans, komin í þessi fjögur stig. Svo við bara misti þetta frá okkur. Ég var með eitthvað stressar. Ég veit ekki alveg. Það bara frábær leikur framan af. Þú kemur inn á bekknum með gríðalegan kraft. Hvað hugsaðu að komast inn? Maður þarf að nýta það mínútur sem maður fær og alltaf að leggja sig 150% fram. Maður getur aldrei að hvort maður skori en maður getur alltaf sett orku í leikinn og þetta gerist besta. Algjörlega, skilaði því alveg 100% í dag. Svíþjóð á morgun, hvernig yes, vistu það? Bara mjög vel, mjög sterkt lið, spennt að spila móti þeim. Ég held að þetta eru góður leikur og bara sigur. Settum við á sigur á morgun. Eitt í lokin. Hver grilla eftir liðsfélaginn? Sko, ég verð að gefa my roomie, Emmu. Hún alveg gengið. En já, Emma fær þann heiður, sko. Emma fær þann heiður. Takk fyrir þetta.